Herkese selam. Bugün sağlığın fincanı tıbbi bitkilerden bahsetmek istiyorum sizlere. Tıbbi bitkiler deyince son günlerde eczaneye gelen herkes öksürük sorunu var. Ve eczaneye gelip şunu diyorlar: bize özellikle bitkisel bir öksürük şurubu verir misiniz? Peki değişik durumlara göre farklı sorular soruyoruz. Öksürüğünüz nasıl? Hırıltılı mı? Gıcık şeklinde bir öksürüğünüz mü var? Balgamınız var mı? Daha çok gece mi artıyor öksürüğünüz, gündüz mü oluyor? Gibi sorular soruyoruz. Çünkü bu sorular çok önemli sorular. İşte bu sorularımıza göre de kişilere farklı öksürük şurupları tavsiye ediyoruz. Peki neye göre tavsiye ediyoruz? Şimdi burada gördüğünüz bitkisel bütün öksürük şuruplarını burada görüyorsunuz. Eğer kişinin öksürüğü gıcık şeklinde bir öksürükse, yani sürekli şöyle diyor, takılıyor şurada bir şey ve sürekli böyle öksürmek istiyorum, böyle gıcık şeklinde gelen bir öksürüğüm var. İşte o zaman daha çok müsilaj içeren, drog içeren, müsilajlı drog içeren daha doğrusu öksürük şuruplarını tavsiye ediyoruz. Mesela ne? Müsilaj içeren, özellikle sinirli ot bir müsilaj içeren bitkidir. Ve sinirli ot içeren şuruplarımız da var. Peki ne yapar bu müsilajımız bizim kişinin öksürüğünde? Müsilaj bir tabaka oluşturuyor. Böyle jelimsi bir tabaka oluşturuyor. Özellikle boğazda oluşan öksürüklerin ve oradaki tahrişlerin de önüne geçmiş oluyor böylece. Onu onarıyor ve kişinin bu şekilde öksürmesinin önüne geçmiş oluyor. Diğer bitkilerimiz saponin içeren bitkiler. Peki bu bitkilerin özelliği ne? Özellikle Hedera helix yani duvar sarmaşığı son zamanlarda en çok kullanılan saponin içeren bitkilerden bir tanesi. Ne yapıyor saponin içeren bitkilerimiz? Ekspektoran yani öksürüğü kolaylaştırıcı ve balgamın sökülmesine yardımcı oluyor. Balgamın sökülmesi neden önemli? Çünkü balgam söküldüğü zaman bakterilerin üremesi için orada bir ortam olmamış olur ve hastalık çok daha çabuk iyileşir. İşte size bunun devamındaki videolarımda bütün bu şurupları nasıl kullanabiliriz, hangi durumlarda kullanabiliriz bunlardan bahsetmek istiyorum.